cɛ bi cuc. Lom kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mi banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Aŋot kän kɔn rɛy ruac go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak anɛ ti kɔ̱kiɛn. Bia läri cu liŋ kɛ thok nɛn ti naath. Ca tha̱a̱ny inɛ Juba Commissioner cɛ lat ɛn ɣöö nɛy tin mac kɛ muɔ̱n rɛy wec kä Juba kɛ la̱a̱t kumɛ. Latdɛ jɛ ɣöö nɛy tɔ̱ kɛ la̱a̱t kumɛ kiɛ ti lɛt kɛ kumɛ kɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ nɛy tin kɔn ti mac kɛ muɔ̱n rɛy wec kä Juba. Ca latdɛ ram kɛl kiɛ ram la kuäär rɛy wec kä Juba kiɛ ram ɛn la commissioner ɛn ɣöö kɛ nɛy tin mac kɛ muɔ̱n nɛy tin cieŋ rɛy wec kä Juba i̱ kɛ la̱a̱t kumɛ, kɛ la̱a̱t kumɛ tin cieŋ rɛy wec kä Juba, kä Biɛl Nyaŋ Buma, Mangala Payam. Charles Joseph Wani latdɛ riet ɛmɔ gua̱a̱th mi ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti kueckɛ ti ka̱n kɛ muɔ̱n nath kɛ buɔ̱m. Charles ɛ jɛ ramdan la commissioner kiɛ ramdan ɛn la läät ɛn ti muɔ̱n tekɛ pinydɛ kiɛ jɛ ramdan a ruac wec ɛn wi̱ni mi la commissioner. Cɛ lat ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti ci ro̱o̱diɛn moc kɛ warɛgani ti da̱a̱k kɛ muɔ̱n kɛ tetdiɛn. Kɛ jɛn thilɛ ŋäc thi̱n kiɛ ca ŋäc ɛ nɛy tin te piny, tin te mun te pinydiɛn. Kä kɛn nɛy tɔ̱ ɛ kɛn la̱a̱t tin te rɛy kumɛ kä cikɛ ro̱o̱diɛn moc kɛ warɛgani, lo mi ci raan ben ba jɛ moc kɛ mun ɛ kɛn. Rɛy la̱tdiɛn kɛn nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ mi ciɛ lo̱k ɛ jɛn ɣöö ba ji̱ nyuɔ̱th, ba nyuɔ̱th ji̱ mac kiɛ ba ji̱ yuɔ̱th mac, a lo na̱k ji̱. Mi ciɛ lo̱k ɛn ɣöö ka̱n kɛ mun ɛmɔ kä ji̱ kiɛ ka̱m kɛ ram mɔ ka̱m jɛ mun. Ci kuäär ɛn la commissioner la̱t kumɛ cɛ kɛ guany kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ duŋdɛ ɣöö thilɛ ram mi cɛ ciötdɛ cɛ jɛ lat kiɛ thilɛ ram mi cɛ kɛk. Cɛ lat ɣöö kɛn nɛy tin la cuëër kɛ senior official rɛy wec kä Juba. Ɛ kɛn nɛy tin mac kɛ muɔ̱n nath kä lät kä muk tɛmni ti di̱t ni kɛn rɛy wec. Cɛ lat ɣöö bä muɔ̱n tɔ̱tɔ̱, bä kɛ luɔ̱c ji̱kiɛn. Bä kɛ luɔ̱c ji̱kiɛn kɛ ŋuɔ̱t tin kɔn ɛ ca yiath piny rɛy kumɛ kä South Sudan. Ba kɛn senior official i̱ tɔ̱tɔ̱ ba kɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t kiɛ kɛ min jiäkädan lät kɛnɛ mi mac kɛn muɔ̱n nath kɛ jɛ mɔnɔ. Nɛmɛ mi ca lat ɛ jɛ ramdan ɛn la kuäär, la commissioner, wut ɛn ci kɔn ci ɣä liŋ guɔ cuar Charles Joseph Wani, jɛ ramdan ɛn la commissioner ɛ wecɛn wi̱ni. Cɛ nɛy ti kɔn ti la senior official cɛ kɛ guany ɣöö, kɛn mac kɛ muɔ̱n tɔ̱ kä Biɛl Nyaŋ Buma kä Mangala Payam. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ muɔ̱ni tin kɔn ti rɛy wec kä Juba kiɛ mɛ lɛr rɔɔdɛ. Cɛ ruac kɛ media ni kɔ̱kiɛn kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn dan ɛn ka̱n kɛ muɔ̱n kɛ jɛ. Bia tekɛ mal, go̱rɛ ji̱n bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn, kɛ dee lɛri kɛ thok nɛy ti naath dee kɛn cu guänh tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ thi̱n. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc, lom kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.